funeke inhliziyo ibenye kodwa ongonela inhliziyo ibenye abanike umoya chawe kune chapter 37 kwenzeka isimanga kuthiwa lo mfo wawuthathwa ngumoya oyingcwele akucelwa ukuba ke nini chawe kodwa wawuthathwa ngumoya oyingcwele wasiwa phezu kwentaba phezu kwentaba kukho amathambo esizwe chawe andazi uba ke uyezekile ebeyazile ntaba kodwa uThixo wamthatha wamsa phezu kwale ntaba embonisa khona kukho amathambo abantu ambuza uThixo uba ke nyana wona kuphila la mathambo wathi uyezekile xa ephendula kwazi wena wathi nyana womntu prophet uthi xa ezoprofeta unayo ichance uThixo yokumbeka ngasemva kodwa uThixo wakhona mzalwane wami wakhona uThixo wathi yezekile prophet wathi mathambo ndini philani akonela uThixo yokuba uthi philani uthi kodwa ndifaka umoya oyingcwele lapha kuyo ndifaka umoya oyingcwele ahlangana amathambo bobaba kwimeko esikuyo ngoku bobawo songena ebantwini bobawo amathambo abo bobawo omile imiphefumulo yabo yomile bobawo izinto zelizwe zikubo bobawo kodwa kuthi thiko bawo umgomo wethu uthi masambeni bobawo sothi kuwo la mathambo ndifaka kuyo umoya niphile kodwa ngithanda le ndawo chawa usesimvuselelo ngithanda le ndawo chawa noba uyezekile uthi bake niphile uthi nazi bake uThixo lutshoyo anyaba ke siyayiva boba uyezekile kuye lutshoyo kodwa uthi nazi bake uThixo lutshoyo ayinguye yezekile kodwa uyam-acknowledge uThixo xa fika kwaba bantu boba kwesisigaba besikhumbuza abantu ngoThixo kuba nje uThixo kuthanda kwakhe ihlabathi sawungena apha boba sawungena apha lola sivingene Rhatebe uphi Rhatebe funa phatango wami Rhatebe walizo Rhatebe kanile bongani Mkhosi Oh, dear